Ifala hili KTV timakupasirani mwa programu osiyanasiyana zochitika zosiyanasiyana za dziko lino la Malawi. Ifetu ndikuchimake kwa nkhani zoonadi zenizeni. Nkhaniyo imvere ndi pano pa Lahiri KTV, komanso osayiwala kupanga subscribe komanso share. Bwana Belo John Tembo Talimanja kuti amalawi ife sifo opusa. One, maplani amene akupanga ndi mkulu wa army ndi a police. I want to tell you, I'm sure we are not stupid. We Malawians, we are not stupid. Right? Tinali maiko ena tili maiko siyana anthu ena akumva kupweteka maiko menali. Nde akufuna kusinda boma ilili tilifua kulichosa. Tie mukayesesa zimene tikumva ndi bakili muluzi izi. Tufaa tukuuzeni kuti this country Dr. Lazarus Chakwera is not going to ruling in this country again. This is just owning. Achakwera salamula so dziko lino law. Ifeyo ngati mumfuna kuti muziwe kuti kodi ife amalawi ndi ndani. We are not afraid because you just send a Malawi army and what. Ziko la China kesi army azali nake ndi ifeyo. Army anakhala ziko ndilawo. Chili moja saka na kwenda mene kuja for 11 hours. Mwamveje. A police anakhala ziko ndilawo. Saka na lola kusapeleka chitetezo anthu kumakapidwa, anthu kumapedwa pamaso pawo. Ku parliament ukalowa chitetezo kulibe. They don't tell us a nonsense. We don't want any nonsense from you. Ngati simunaonepo kuti anthu akumenyana nda police akupedwa. This is the first time we will see. Ndipo sipavuta muona kuti anthu ndiotani. Munthu tu amakwiya. Ngeti wona tumatale sentanu wakagwira ntchito kuti. Komanso madera mwatumu tufati wone mphunzisi amene ali wachilendo. Muleme ntchito maphunzisi ifandu kuuzeni amene akugwira ntchito pa skulu pomwepo if amene kwadziwa. If you are not going to do that, maphunzisi aluza moyo. A police amene mungayike so mmene aluza moyo. Chifukwa kuzoti a police amene mungayikawo they are not original police. Tukuzani ineyo comrade matando kuzani zimenezo. Kuti we knew it. Those are police that are not original police. And zakazi kuchitika zimenezo. Be ready. I will show you. We will show you. Mwazi wa kuti anthu ndendani. Vita imisakae zonse kuti tikupasireni breaking news imene ikuchitika kuja ku Malawi Sun Hotel kumene ameki anaitana ma constituency returning officers komanso ma returning officers ku training ya resource management. Tikamanena kuti resource management ma resource kuchokera pa constituency kukafika pa district komanso kukafika ku military center ku Lilongwe. Ndizoopsa Malawi zimene zachitika kuchokera dzulo kuzafika mama wauno kunena kuti anthu onse amene anaitanidwa ku workshop imeneyi kapena ku meeting imeneyi ya resource management ku Malawi Sun Hotel amagona anthu 5 mu room, ena kugona pa floor, ena kugona pa bedi. And chodabwisa nchonena kuti enawo ndi anthu azaka 60, ena 75, ena 50 kumagona ndi ana amene ni machine operators. Tikamakuuzani kunena kuti zisankho izi sizikhala zabwino, zosatira zake ndi zimenezi zisanzo zabwino kunena kuti ameki kuitana anthu ochuluka kwambiri kubwera ku Malawi Sun Hotel kuti azakhale ndi workshop yokhuzana ndi resource management, koma ndikumagonesa anthu mu room anthu 6 4 azimayi kusaganizana ndi anyamata. Sizinayambe zachitikapo mu history ya zisankho muno Malawi. Komanso chodabwisa china kapena chopwetekesa kapena chokhumudisa anthu amene wa Africa iwo dzulo ambiri wosana aje agona ninjala ngati anga aje ndi mama wa uno popeza
workshop ikuyamba chakumama wakuno ku Malawi Sun Hotels. Zimene ndizodabwisa chifukwa tikapita ku mahotelo kwina ngati anthu azaza amatumizidwa mu mahotelo mwina sister hotels kapena mahotelo azinzawo amakhala pa ubale. Koma chodabwisa nchonena kuti ku Malawi Sun Hotels kwapezeka kuti anthu onse amene ayitanidwa ndi meki agona ena pa floor, kuwachita kuwapasa matresi othimbirira zosakhala bwino. Mungoziwa kuti corruption ndikachirombo kovuta kwambiri, ziphuphu kutero kondera kuti wina wake wakumeki amanga pamene popo nyumba za chefolo, agula magalimoto ake ndi ndalama zokuba. So tinangofuna kuti tikupasireni the DC breaking news mama wa uno wapa 7 September 2025 pamene akuti tukuziko la Malawi kuli zisankho pa 16 pano, ndiye pamene anthu akukonzekera ma returning officers, ma presiding officers komanso machine operators atengedwa ndikukaunjikidwa m'marumu, rumu imodzi kumagona anthu 8, rumu imodzi anthu 7 ku Malawi. Ndiona ndithu zinthu ndi ana Berotali Manja komanso ndi Chakwera. Ndili mkume ankhulanga ndi amenewa ndithu. Ine ndi Rex Kalolo, secondary ndaphunzira pachileka pomwepa, mwana wa alamu awo tamvana iti ndina amene ndikuyimira limodzi ndi Atupele Muluzi kapena kuti vice president wa chipani cha UDF. Mawu anga ndachangu kwambiri, abale anga tisapange mistake yochotsa voti ku MCP ndi kukapereka ku DPP. Apopo ndeuti niyonse mmadzikonda. Ndikwerezenso pa malo amenewa, moyo wavuta tikudziwa, zinthu zikupweteka eya, koma makonzedwe ake asakhale kuchotsa voti kwa Chakwera nkukapereka kwa ndani? Kwa Mutharika. Ndili ndi chifukwa. DPP sadakambepo mfundo iliyonse ya nzeru, akuti akangolowa mboma athana nda Chakwera, athana nda Chewa, ndiye ife tikuti ife tidzateteza chifukwa Chakwera nda malume athu. Tikumvana? Musaiwale kuti timachoka kuno kukwera malole nkutiveka dzina la Msundwe. Msundwetu ndi wathu, anyamata ake ndifeyo amene tidasintha